Ko melo lao narti. Meka jolo temi ni. Sinampa nak pale ah, patama ka jolo ku purai. Iye, iye. Iya, aga nu, mungkin ini biasa. Kalau mana kurang rata biasa, Ro. Ayo, ayo, bangun, tau. Pinroki. Belum bangun. Iya, aku bantu, Pak. Rumah katanya nih, mak kabar kok. Iya aja, jangan pecah-pecah ini. Ini pakai mati ini itu. Dek, Cik. Ini pakai mati ini ku. Asik gitu, nanti dia asik. Sedikit matu. Cik, aja. Cik, jaga, jaga balik. Hai. Aja nama kecak-kecak limamu. Engka tu matu sita gondrong. Ki, engka tu sita gondrong, pangasu mah. Engka matu gondrong. Ih, engka toni tu. Ih, itu naiya, itu naiya, ih. Engka tu gondrong. Ih, engka toni. Engka toni. Ih, itu naiya, ih, engka. Kenapa? Elaka, aku tengah kajalku. Aduh, ini sih makan. Ya, ini sih. Mak, misalnya ada, pertama kajalku. Jolo ne, upanre balewe. Bro, udah terbiasa, nah? Iya. Ayam itu, nah? Iya, iya, iya. Jolo, jolo, nah.